Bagija, Sigara, Sumanin Bagija. Sekarang sini media person semua dia mana yak teri, jeng kaisa footage nukha bin news o, kalau news o jeng belai kaisa actually smile o, kaisa nukung belai condition hamia, nukung rok bajak, nago cana mai keri, omrok nuki jeng tini khokta individual, Andol Goldsmith, Sonjit, jeng tini o jaga phai, bongno jeng naipekya, tai bongno jeng koi dini bagi cana ni mairung rok, fruits, thau rok. Kita ration rupaga, pura cengor pakai nupaga, balik kan condition hamia, nukungo kono samungkri bagai rega tanglai masai tongo, tai cengor samano, omong ka cini minister, because development area, cengbono request kayo, jate bong hai nukungno, jate dia bon naik tokai, bong nukun facility riwe, nukungna ni jate ntung, omong ceng request kayo, tai jeng kayo cini hasten je dongnai jin lukurok je kita misa cugo bong joton request kayo bong no phai kita cuba phai bedi bong balai no condition hamia jeng joton chaman joton kita cuba khang kai cini hasten je geri dongnai borok bo muni manai khusi ke tong manai nacho ke tong joton kana tong manai awon bagai ang joton request kayo bong no phai kita misa cuba phai bedi bong ni jate family tem nacho ke stand ngai basai family jat kai Belanya hambai, norni bising tu nyosong nukha, kau ikut nage video. Gai song abo nukmani pore song khatot narak malia, song phainya ni bad dongkha, phai song nukha, I kuku punya borok jeng jalo no tongo. Kau gai jeng jalo tabung dino, bui je jaga aguli nok sewi tongbayo, ba sohor di tangi tongbayo. Borka para phano se bong ni nukhung ke pelaku, himna ni lama kaham keriku. Tui rok keri, toilet rok keri, orokun phano keri borok. Ang sengmani bono iko manai bo nukungni ceranyo bini porasuna khaijagya bo hingga jeng individually dini sokba yaro jeng just nainen bagi phaimani bom hai rok choli tongnai tokno jeng logi kisa jeng je chuksak jeng tui hai ration rok kisa ronani bagi jeng abno nayo mane chini government tongnai rok bo jis phanong thung
amtui na hayawi chung chini borongno bahai ke tisaiman abo ungna ni ingthung chung nuguibo tongo je government rok sawino tongo Delhi no chin borongno tisanane nango hnai ka oma haike jate hai poribar ba nukhung rok ba thangya dei nokhuk rok manai sujug subida manai borok kujugo kanani ingthung chung obna asa hotai chung obno government ni thani bo chung koyo ka baskang dino borok o problem rok dodino solving thung kai bonoro basic jinis gori nok mane nok thonani nukhungse kopla ga tabuk to wadi phai to ga bahai ke mane borok tongnai abno belekino wana masi jangnayo oro jelagani tabuk je MLA engnai borong nang sar bikas botor tribal welfare minister bobrong no naithu nai kaham khlanya ni thungba asko hamba